Assalamu alaikum mamu. Añára farar mazé ehón RSO aiccé niya. Sidda farai asé, oinno oinno zagat asé. Toi tarare añára lom faiyí niya. Tará añárare hoódde, tuáñra górot zar zar górot tei zagói. Toi añára hoiyí de, Arakan Armiye añára zadde óile Arakan Armiye ki goríbo, zulum goríbo. Toi tará añárare hoódde, incállah zulum gorí no faribó ar. Zodi zulum goródde óile, ze báfe mara foré, incállah añára mariyum, incállah. Nizor zatilla bóli eçé zaga uore aiccé de añára. Mamu endilla hora. Toi Ferampur yó bóle manúic aigil goi. Tará hoódde Ferampur ze tará aiccé tarare yó, incállah, zar zar górot tará tará dura diyé. Toi endilla hor, incállah, ar añárattú ar dor no lager niya, añára yá górot zargói mamu. Manúic bicí kúci óiye, incállah, manúic bicí kúci óiye, Mondur manúic. Ehón RSO fuainde bol diyé, incállah, zar zar górot tei zehón zai faribó, manúic bicí kúci óiye, alhamdulillah.